صلى الله تعالى عليه وسلم. وصل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. وسلم. سورة الفاتحة. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله في الأحيان. الإسلام والإيمان. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Дала Ӏазза ва жалла, ер вай бусалба воша Юсуп, Даьла веза нийят долаш, укх гонахьа дӀаэтта шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехаварах, пайхамара салават дехкарах, Къуръан аят дешарах, дӀахо еш Ӏамалах Дала вошта бенна маьл, хьалха, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллама, Даьлера салават-салам, моаршал хилда цунна, Даьла элчан Мухьаммад пайхамара баларгба. ШозлагӀа Дала къойле цӀенвелла цунна, Дала Ӏалама кийчвеш вай Хьажийна балар вай. Даьла элчан вай устаз Хьажий кара вола укх дунен чура Ӏахатенаш дӀаводача укх вай бусалба вешийна Юсупа баларгба вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, вайгара ийшар мотт оттабе, мотт оттабаьр кхоачашбе, цунах сагӀа де, совгӀат де, Дала из маьл укхунга дӀакхоачашде. Амин, Аллахь, амин. Дала ший шортта хинна бола къахетам, элчанера шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо, орц укхунга, вайга, пайхамара умматага кхоачашде. Амин, Аллахь, амин. Дала вода моттиг даькъала йойла. Амин. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام. آمين. آمين. Юсупа кӀаьда, мерза, берригача бусалба наха дукха безаш, масса болча бусалба нахаца гаргало йолаш, дика саг вар ер. Вай массане тешам бе мегаргда, дика саг вар ер. Дала гешт долда цунна. Дала къахетам болба. Даьла раьза хилва шо массанена. Мухьаммад-Башир, вал ала. Ер Юсуп хьалха Ӏобаьхкача хана денз хьа, укхаза исламски институт юххе, тхона юххе ваха а вахаш, дукха, цу хана вовза а вовзаш, хьавоагӀаш саг вар из. Маьждигех ший дог хетта къонах вар, динехь а волаш, велавенна а волаш. Бусалба дин лакхагӀа долаш дола куцаш доаккхаш саг вар Юсуп. Дукха везар ер, массанена дукха везар ер, ер ца везаш саг хургва аьнна хетац сона. Хьан сага хетар вац, ший Дала жоьжахате ваьккхача хана, укх халхара даьтта аьнна хеташ вац. Дика саг вар, Дала цига моттиг даькъала йойла укхун. Дала къахетам Юсупах болба, тӀехьа дола вайна долда. Укх Бусалба варашта Дала иманца хо сабар лолда. Дала даькъала волва, Дала гешт долда укхун. Юсупара Къуръан даьхка, Къуръан дийца чу нийсса. Чуваха йоах Юсуп бахас. Дезал чӀоагӀа дика хьажар ва, мехкарий, къонгаш, шиш саг, ала хӀама доацаш. Царга, сога массанега дика хьажар. Эццаг вар ер. Аз дӀалеладеш, соца хьалеладир ва. Укх фу ала деза ховргдоацар, сол чӀоагӀа аз хьалеладеш дола гӀулакх. Дала вирзанна декъа. Дег чура къинтӀера даьнна сона, ялсмале совгӀат хилда. Амин, Аллахь. Дала барт вайца. Цхьан дийнахьа нах да тхо. ТӀаккха шо вана ер волча моттиге хьа эшшара турхал деш хиннав со. Аз хьавехаш вар ер чӀоагӀа. Укхул дика вола саг хетаргахьа воацаш, иштта дика саг ва ер. Ламаз, марха дар укхун. Постоянно маьждиге ма дувр укхун, постоянно. ТӀаккха ший баге сагах халахетар даь саг вац ер, хетаргахьа. Иштта чӀоагӀа хьона дика саг вар ер. ТӀаккха цхьаькха, фу дар аьлча, Юсуп аьлар, цкъа шозза висар михий хьа ца воагӀаш. Фуд хьа аьнна. Даьла, телефон хьахеза яц цун аьлар. Ӏа дӀаэцаре, аз тхо йиӀиг телефон дӀалургьяр хьога, сайга чу хӀоттае, цунга Ӏа дӀаэца, ховргдар сона. Иштта из телефон хьаэца, цкъа хьона ер юкъе воацаш, укхун хайнача метте ер цӀагӀа волча хана, могаш хана, зерате, зикаре ер воацаш, михийна воацаш, мотт дӀайоацар. Дика саг вар ер. Массане тешал дий из шоана, дика саг вар. Дала вода мотт, Дала дегӀа йойла. Дала гаьнара, гаргара, ара мел ваьнначун я Юсуп бахьанца. Дала маьлехь долда шо, маьл язболда шо. Пайхамар йоах, عليه الصلاة والسلام: يبعث كل عبد على ما مات عليه. ХӀара саг воаттаргва дунен чу дӀакхалхача хьала тӀа. Ши хьал да: حسن الخاتمة وسوء الخاتمة оал цох. Динагахьа тоавенна вола чаккхе, динагахьа кегавенна чаккхе йола ши хьал да. Ер динагахьа тоавенна вола дунен чу дӀавахав ер. Маьждиге даиман цӀа ламаз деш цу чу вар ер. Укх хьаӀомадаь хӀама тӀа Ӏомадаьннар-кх, молла кхайкар дале, ламаз дале, тасбихь яле, хӀирд дале, дуӀа де аьлча, дуӀа ший боарам тӀа дора-кх. Цхьабола нах геттара гаьна чу а бахе, цхьа ма дой дуӀа, дуӀа дар цӀена дар укхун. ТӀаккха саг воккха хилча цхьа иштта кӀезига хьаькъалгахьа эша вале, хӀама мо цхьаккха саг хиннадар укхун, хьаькъалгахьа эша валар дацар укхун. КӀезига-дукха цхьа кегар бувцаш нах хилча, уж сеца бора-кх, даиман сабар де, ма пайда доацар. Ер волча метте, тӀаккха бохам баббар, кегадар хӀама дувцар, зерате йолча хана иштта вар ер. ТӀаккха укхо, Нуьйр Башир мел, тӀаккха кхы ламаз ца деш хилча, тӀаккха Даьла Ӏарш ӀиндагӀе хургйолаш тоаба нах, цу ворхӀ тоабах цхьа тоаба я-кх, цу юкъе хургва Дала мукъ лой. Цу маьждиге къаьстта, е цига йола жамаӀат цига дӀаалар, деррига а хоза дика леладора-кх, чӀоагӀа дика дакъа лаьца, дика, е цига ца хилар эшам болаш хиннадер вац, цхьа ши кӀира ма дарий. Иштта болх бар. Массане а оагӀув дика яр укх Юсупа. Дала гешт долда. Амин, Аллахь, амин, Аллахь, амин, Аллахь. Деррига дика саг вар ер. ЙоӀа баркал ала волча, дика йоӀ я, дика хьажар ва. Безам дика болх. Нахаца Ӏимерза вар ер, Дала гешт долда. Дала волча. Я АллахӀ. 11 июля 95 году хьадиллар из маьждиг. Цу дийнахьа денз цу маьждига шу дог уйла хӀотта. Деррига дукха мел ламаз цига деш, кхевитта долча хана цӀа Ӏийна меца, кхы цӀа ца еш, иштта хьавера ер. Дала дика деш, наха са гора ер. Цхьаькха цхьа хӀама дар са вон ала вахцар кугвар. Ший цхьа хӀама дӀахеттар аз вон. 42 году ший даь-воша Айпхола, Дала гешт долда цар, Къуръан Ӏомадаь ва со, я оал, марша дагӀа вар со. Цу хана денз цхьа Къуръан дешийна дий хьона, чу йоаккхаш иштта хьавера ер. Из ламаз ший кхайка ваьлча, Ӏохайна, къамат дале, цу юкъе юкъа дий хьона, ясин деший чакхвоалар. Иштта Дала дика де, дика саг вар. Амин, я АллахӀ, амин, я АллахӀ. Кхача молла марша воагӀаш, массане Дала къоабал зерат долда шун, вӀашагӀкхетар Дала ший долда. Укхун тӀа мел дукха дича тешал совдоацаш дика къонах вар, вина массанена ма харра. Бусалба къонах вар, тешаме къонах вар. Дала кара шийра долда. Амин, АллахӀ. Ший дикане дӀакхоачаш волва. Амин, АллахӀ. Дика лерхӀам баьб аша, массане Дала ший дикаца лерхӀам болба шун массанешца. Амин, АллахӀ. Даьла Элча, устаз, раьза хилва шоана, массанена Дала ший долда шун, Дала йоалаяйла шун, Дала къоабал зерат долда шун. ДӀабахийта болх. فيك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.